Mwiriwe neza, mwagize neza ko mwahisemo gukurikira Umusanzu Media. Je kubagezaho amakuru ku buryo burambuye, njye ndi Daniel niyo nkuru. Muri aya makuru nje kubabwira ko i Musanze abagabo babiri bitunguranye biyahuriye rimwe, umwe arapfa undi aratabarwa, bikekwa ko bari babiganiriyeho ubwo bari mu kabari. Turaza kujya mu karere ka Rutsiro tubabwire ko abana babiri na nyina n'abaturanyi babiri batawe muri yombi nyuma y'uko umugabo Nsengiyaremye Gervais asanzwe mu nzu yapfuye, bikagaragara ko yari yatemwe mu mutwe. Turaza kujya mu mikino batubwire ko amakipe 6 ari mane y'abagabo n'abiri y'abagore ari yazakina imikino yo guhatanira igikombe cy'intwari cya 2026, no kuvuga hagati ya tariki ya 28 Mutarama n'iya mbere Gashyantare akaba yamenyekanye. Ese nayahe? Byose tubibabwire muri aya makuru. Hanze y'u Rwanda turaza kujya mu gihugu cya Uganda batubwire ko aho iki gihugu cyategetse ibigo byose bitanga serivisi za internet yo guhagarika iyo serivisi guhera ku mugoroba wo ku munsi w'ejo, ubwo hari ku munsi wa kabiri, bikazategereza andi mabwiriza azagena igihe izongera gufungurirwa. Mukanya ni ku buryo burambuye. Amakuru tugiye guhera hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru, aho mu murenge wa Musanze, ubwo ni mu karere ka Musanze, abagabo babiri bitunguranye biyahuriye rimwe, umwe arapfa undi aratabagwa. Bigakekwa ko aba bari babiganiriyeho aho basangiriye inzoga mu kabari. Umwe yapfuye yimanitse mu mugozi, undi anywa imiti yica udukoko two mu myaka, ariko uyu akaba yatabawe. Mu yandi makuru kandi reka tuyakomereze mu karere ka Rutsiro, aho abana babiri na nyina ndetse n'abaturanyi babiri batawe muri yombi nyuma y'uko umugabo Nsengiyaremye Gervais wari ufite imyaka 60 asanzwe mu nzu yapfuye, bikagaragara ko yari yatemwe mu mutwe. Marie Rose aratubwira icyateye ibi byose. Umugore ufite imyaka 56 wo mu kagari ka Bumba mu karere ka Rutsiro n'abana be babiri ndetse n'abaturanyi babiri batawe muri yombi nyuma y'uko umugabo we Nsengiyumva Gervais wari ufite imyaka 60 asanzwe mu nzu yapfuye. Uyu mugore n'abana be batawe muri yombi nyuma y'uko bigaragaye ko umugabo we yapfuye atemwe mu mutwe. Ibi byabereye mu mudugudu wa Kabiraho mu kagari ka Bumba ku wa 12 Mutarama 2026. Mu ijoro ryo ku wa 11 rishyira ku wa 12 nibwo uyu mugore yahamagaye umuyobozi w'umudugudu avuga ko umugabo we Nsengiyumva yatashye yasinze, ageze mu rugo agwiribiye mu nzu ahita apfa. Amakuru avuga ko uyu muryango wari ufitanye amakimbirane ashingiye ku bushoreke, kubera ko uyu mugabo yabihamijwe n'inkiko yafungurwa n'ubundi ntareke ubwo bushoreke. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwahise bubimenyesha inzego zirimo polisi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, zihageze zisanga Nsengiyumva afite ibikomere bigaragaza ko yatemwe mu mutwe no ku gahanga. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mushubati Mwene Data Jean Pierre yabwiye ko umugore wa Nsengiyumva yatabajwe avuga ko umugabo we yituye hasi agapfa. Yibukije abashakanye ko igihe bafitanye amakimbirane bajya begera abayobozi bakabagira inama, byananirana amategeko akabatandukanya. Abakekwa bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Gihango, naho umurambo wa Nsengiyumva wajyanywe mu bitaro bya Murunda gukorerwa isuzuma. Mu yandi makuru kandi ari nayo turi busoreza hayavugwa hano mu Rwanda, reka tuyasoreze mu mibare y'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ayigaragaza ko abandura malaria biyongereye cyane mu mpera za 2025, ubwo ni umwaka ushize, ku buryo mu mezi 3 kuva muri Nzeri kugera mu Gukingo habonetse abantu 442,678 basanzwemo iyi ndwara ya malaria. Imibare y'abarwara malaria ikaba yarazamutse bitewe n'igihe cy'imvura cyorohereje imyororokere y'imibu, nk'uko ikinyamakuru The New Times cyabyanditse. Iyi mibare igaragaza ko abantu 114,804 basanzwemo iyi ndwara muri Nzeri umwaka ushize mu 2025, mu Kwakira bakaba 165,854, mu gihe mu Gushyingo bari 162,000 n'abantu 20. Umuyobozi mukuru w'agashami gashinzwe kurwanya malaria mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, Dr. Aimable Mbituyumuremyi, yavuze ko bitabira ibikorwa byo gutera umuti wica imibu mu ngo hagati y'Ukwakira no Ukuboza umwaka ushize mu mirenge 28 ikunze kuzahazwa cyane mu turere twa Gisagara, Nyanza, Bugesera, Kirehe, Rwamagana na Nyagatare, aho hafashijwe abaturage basaga 1,031,676 mu kurwanya iyi malaria, kandi bikaba biteganyijwe ko bazakomeza
ikazakomereza no mu tundi turere tugize igihugu cy'u Rwanda. Mu makuru ari kuvugwa mu mikino, ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ryatandukanye na Adel Amrashe wari umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi kubera kutubahiriza ibikubiye mu masezerano ye. Mu itangazo Ferwafa yashyize ahagaragara mu ijoro rishyira kuri uyu wa gatatu, yavuze ko uyu mutoza yahagaritswe mu nshingano ze nk'umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu y'abagabo Amavubi. Yongeye ko iki cyemezo cyafashwe nyuma y'isesengura ryimbitse, nyuma haza gusangwa ko uyu Adel atubahirije amasezerano y'akazi nk'uko biteganywa mu ngingo ya 17 y'amasezerano y'umurimo. Yandi makuru kandi, iri shyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda Ferwafa ryamenyesheje amakipe 6 arimo 4 y'abagabo n'2 y'abagore reka yazakina imikino yo guhatanira igikombe cy'intwari cy'uyu mwaka wa 2026, no kuvuga hagati y'itariki ya 28 Mutarama uyu mwaka n'iya mbere Gashyantare. Mu bagabo iri rushanwa rizakinwa na APR FC, Rayon Sport, Police FC ndetse na AS do Kigali zasoreje mu myanya ine ya mbere muri shampiyona ya 2024-2025. Ni mu gihe mu bagore rizakinwa na Rayon Sport Women Football Club ndetse n'Indahangarwa Women Football Club. Imikino ya kimwe cya kabiri mu bagabo izakinwa tariki ya 28 Mutarama, aho Ferwafa yagaragaje ko izatangaza uburyo amakipe azahura mu gihe cya vuba. Ikipe zizatsinda zizahurira ku mukino wa nyuma uzaba tariki ya mbere Gashyantare nk'uko bizagenda mu bagore, aho Rayon Sport Women Football Club izaba yisobanura n'Indahangarwa Women Football Club. Ubwo iri rushanwa riheruka kuba mu mwaka wa 2025 ryegukanywe na APR FC itsinze Police FC penalty 4-2 nyuma yo kunganya 1-1 ku mukino wa nyuma. Muri aya makuru kandi ajyanye na siporo, ntitwabura kubabwira inkuru y'akababaro aho muganga Mugema na Clement wabaye umuganga w'ikipe ya Rayon Sport imyaka irenga 30 akanaba umubyeyi w'umuhanzi Queen Cha hano mu Rwanda yapfuye azize uburwayi. Mu myidagaduro, umuhanzi Prosper Nkomezi umaze kwamamara mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana yambitse impeta umukunzi we Retina Nkurunziza bitegura kurushinga. Uyu muhanzi yatangaje inkuru yifashishije imbuga nkoranyambaga, aho yabanje gushaho ubutumwa yicaye wenyine yambaye imyambaro y'umweru, avuga ko abizeye Imana nibagera mu bwami bw'Imana bazicara bakarya ku mbuto. Reka ya mukuru tuyasoreze kuyavugwa hanze y'u Rwanda, aho umuhuzabikorwa w'ihuriro rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo Colonel Nanga yatangaje ko nyuma y'umwaka bigaruriye umujyi wa Goma ubwicanyi bwaharangwaga bwacitse ndetse abahatuye bakaba baryama bagasinzira. Colonel Nanga yabigarutseho ku itariki ya 12 Mutarama uyu mwaka mu nama yahurije hamwe abantu b'ingeri zitandukanye bavuye mu bice bya Rubero, Warikare, Masisi, Nyiragongo, Rucuru nabo muri Kivu y'Amajyepfo. Ni mu gihe Generali John Luboya Nkashama uyoboye igisirikare mu ntara ya Ituri yazengerejwe n'ibyihebe byo muri IDF n'inyeshamba za Thomas Lubanga yiyemeje gufata iyo nyeshamba cyangwa kuyihitana. Ni mu butumwa bukarishe Generali John Luboya yavuze ko Thomas Lubanga ari mubi cyane kurusha Sekibi ariwe Satani. Nanone kandi muri Uganda, leta y'iki gihugu binyuze mu kigo gishinzwe kugenzura itumanaho yategetse ibigo byose bitanga serivisi za interinete guhagarika iyo serivisi guhera ku mugoroba w'ijoro ryakeye, bikazategereza andi mabwiriza azagena igihe izongerera gukoreshwa. Icyo cyemezo cyafashwe mu gihe igihugu kitegura amatora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite ateganyijwe kuwa 4 tariki ya 15 Mutarama. Makuru aturuka mu bitangazamakuru bitandukanye byo muri iki gihugu cya Uganda avuga ko ibaruwa y'iki
kigo yasabye kompanyi zitanga interineti guhita zubahiriza iri tegeko nta gutinza. Umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine yanenze iki cyemezo binyujije ku rubuga rwa X avuga ko kibangamira ubwisanzure bw'abaturage n'uburenganzira bwo kubona amakuru. Yibukije leta ko yari yarabanje guhakana ko interineti izahagarikwa nyamara bikarangira bibaye nk'uko byagenze mu matora aheruka yo muri 2021. Ku ruhande rwa leta, ikigo gishinzwe itumanaho cyasobanuye ko guhagarika interineti bigamije kwirinda ikwirakwizwa ry'amakuru atariyo, ayobya, ubujura bw'amajwi ndetse n'ubutumwa bushobora gukurura urugomo no guhungabanya umutekano w'igihugu cya Uganda. Aya matora ateganyijwe kuba ku wa kane akaba azahuza Perezida Yoweri Kaguta Museveni umaze hafi imyaka 40 ayobora igihugu cya Uganda ushaka manda nshya, n'abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi barimo nk'uyu Robert Kyagulanyi ariwe Bobi Wine uzaba ahatanye ku nshuro ya kabiri muri aya matora. Mu gusoza aya makuru kandi reka mbibutse ko tugeze muri kimwe cya kane cy'ikinyejana cya 21 ku munsi w'ejo ku isaha nk'iyi twaba tuzabagezaho amwe mu makuru yaranze iki kimwe cya kane cy'ikinyejana cya 21. Muzaba muri kumwe nanjye Daniel Niyonkuru, kandi n'ubundi ndacyari Daniel Niyonkuru. Reka mbifurize gukomeza kugira umunsi mwiza.